kabar semuanya? Baik. Ih, Kak Wina, apa kabar? Beneran deh udah lama gak ketemu. Bapak, kamu apa kabar? Udah SMA aja ya kamu? Aku juga baik. Iya nih Tan, aku udah SMA tapi lagi kelas online soalnya kan pandemi gini. Aku juga sama nih kuliah online. Oh, jadinya nggak bisa kemana-mana deh. Aduh, gak enak tenggorokan. Laila, kamu kenapa kok batuk-batuk terus? Ya nih, aku udah batuk 3 harian. Saran obat dong Kak Wina. Kakak kan anak farmasi, aku mau berobat ke dokter tapi ngeri kan pandemi gini. Oh, kan sekarang udah ada halotek. Halotek, apaan tuh Tan? Masa kamu nggak tahu halotek? Beneran nggak tahu? Tante aja tahu. Coba, Sheila. Mana Sheila? Jelasin Sheila. Sila hadir. Ya Tante, kirain tahu. Nggak tahu, cuman waktu itu dijelasinnya sama Sheila. Nah, sekarang ada Sheila, jadi mending Sheila aja yang jelasin kan? Ya udah, aku jelasin ya. Halotek itu aplikasi sebenarnya. Jadi kita bisa konsultasi ke dokter, ke apotekernya tentang apa keluhan yang kita alami gitu. Nanti dikasih tahu obat apa yang cocok buat kita gitu. Nanti obatnya itu dikirim sama Gojek, jadi nggak perlu khawatir karena pandemi ini. Nah, gue dong. Iya, lu Gojek kan? Iya, gue Gojek nih. Soalnya kemarin dari perusahaan Gojeknya sudah disosialisasiin gimana cara bawa obatnya. Gampang bener dah, semuanya harus cobain. Iya, kemarin pas Ellen sakit juga konsulnya di Halotek, terus yang nganterin obatnya Bang Ari. Oh, ini Ellen yang sering main ke rumah Laila itu ya? Iya, Tan. Masih inget ternyata. Masih dong. Kamu sakit apa emang kemarin, Ellen? Sakit juga sama kayak Laila. Besoknya aku harus bawain acara lagi. Jadinya aku panik banget. Terus ya udah deh, biar simpel, aku konsulnya ke Halotek aja. Wah, sama. Ya udah nanti aku coba. Tapi karena aku di sini punya 2 tante yang apoteker, aku mau nanya tanteku aja ya. Kamu kenapa, Lai? Aku batuk nih Tan, berdahak lagi. Udah berapa lama batuknya? Udah kurang dari seminggu lah kira-kira, lengket. Terus warnanya kecoklatan gitu. Kalau sekarang umur kamu berapa, Lai? Berapa tahun? 17 tahun Tan. Itu batuknya ada gejala lain nggak? Kayak demam gitu nggak? Kalau demam sih nggak ada. Tapi kalau batuk dadaku sakitan, kayak sesak nafas gitu. Oke. Berarti kamu harus beli obat Avidril ekspektoran. Nah, soalnya kamu mengalami sesak dada dan dahaknya tadi kayak warna coklat ya. Kemungkinan kamu kena infeksi saluran pernapasan. Dan untuk pemakaiannya karena kamu usia 17 tahun, berarti termasuk ke dosis dewasa. Jadi pemakaiannya 1-2 sendok teh setiap 2-3 jam. Oke deh Tan. Gimana, Lai? Oke. Oke. Dan ada efek sampingnya di obat ini. Efek sampingnya mengalami sakit kepala dan ruam. Kamu ada hipersensitif? Kayaknya nggak ada deh Tan. Oke, nah jadi obat ini mengobati batuk dan gangguan pernafasan. Dahak dapat mencair sehingga mempermudah pengeluarannya, mengurangi refleks batuk dan menghilangkan rasa gatal pada tenggorokan. Dan untuk penyimpanan obatnya disimpan pada tempat yang kering dan sejuk. Hindari paparan sinar matahari langsung. Oke Tan. Oke. Dan kamu harus perbanyak minum air putih dan banyak minum air hangat ya. Iya Tan, siap. Coba ulangi, tadi apa yang Tante bilang? Jadi obat batuk ini untuk 17 tahun. Nah, 17 tahun itu kan termasuk ke dosis dewasa. Pemakaiannya jadinya 1-2 sendok setiap 2-3 jam. Obat ini tuh punya efek samping, terus efek sampingnya itu
ruam sama sakit kepala. Terus aku juga harus perbanyak minum air putih ataupun air hangat. Gitu gak, Tan? Betul sekali. Jadi, kalau batuk kamu selama 1 minggu belum sembuh juga atau belum hilang, lebih baik kamu konsultasi ke dokter ya, Lai. Iya, Tan ya. Oke, ada lagi yang ingin kamu tanyain? Nggak ada, Tante. Makasih. Oke, iya, sama-sama. Bagus. Mute aja terus mute sampai mampus. Dia belum di-unmute. Duh, hari ini aku ada kuliah Zoom nih. Aku tinggal dulu ya semuanya. Bye. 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 Assalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh. Perkenalkan, kami dari kelompok 2 yang beranggotakan Saya Kamaira Zahra, NPM 044 sebagai Laila atau pasien. Saya Claritiani Kurnia, NPM 46 sebagai Ellen. Tetangga Laila. Saya Siva Dwi Andini, NPM 082 sebagai Pina, apoteker. saya Siva Fauzia, NPM 51 sebagai Sheila. Halo, Tarimari Korbaningrum, NPM 73 sebagai Mama Wina. Kenalkan, saya Nadia Andriani, saya sebagai Wina. Saya Antolin Samosir sebagai Kang Gojek.